Tuhanta na manarihon bangso on na jolo, i do na manarihon hita nuaeng. Anggo nuaeng na manjagahon nama hita amang, angka inang ate. Na jolo tangis dakdanak hurang sipanganon, omak de jo otik na jo indahan i ningon, toe ma amang, laho modom nama hita marsogot ma inna. Songon ari ma ale marsogot mangan. Baen hamu ma. Nuaeng dakdanakmuna on, deba huida loja hian natorasna mangalean mangan dakdanak on. I do. Jala ingkon na tabo, nang so sehat. Marpakean pe songon i, sabalikna nuaeng kan, ia na jolo balga pamatangna, metmet pamatangna gelleng, aha, metmet pamatang balga hian baju. Kan i? Nuaeng sabalikna, balga pamatang, metmet baju, full fresh body. Hurang kain, deba. Sasintongna na mangargai i nama hita. Na manghamauliatehon i nama hita. Anggo pasupasu i nga tajalo, mungkin ndang songon na tahirim dope amang inang. Alai ingkon dohononta do, songon dia pe keadaanta nuaeng. Molo taranak pardalanan tu pudi, gabe adong di hita kesimpulan mauliate ma Tuhan. Songon na nidok ni turpuk on, mandok mauliate ma hita. Nang so singkop na taparsinta alai terbukti do di pardalanan ni ngolunta i sai dilean Debata angka na ringkot.